hei , mina olen Ants Uustalu ja kokka koos minuga igal teisipäeval kell 12.15 Tre Raadios ning kuule kordust pühapäeval kell 13.00. Ants Uustalu teeb süüa. Ants, mis sa täna süüa teed? No nii, tere ka siit köögist, jah, sest üks laud ja natuke toole. Aga me teeme täna, kuna oli ju Eesti Vabariigi sünnipäev ja me ei saanud olla siin stuudios, siis meil jäi tegemata üks tore amps ja selle ampsu teeme nüüd ära. Aa, mis moodi sina üldsegi Vabariigi aastapäeva tähistasid, mis süüa tegid kodus? Kuule, ma käisin matkamas ja väga ei teinudki kodus süüa, käisin söömas. Käisid söömas hoopis? Jaa, kui mu enda koht on pühade ajal kinni, see on traditsioon, ma ei tee, taheti küll, aga ma lihtsalt ei tee. Siis ma käisin matkamas metsas, käisin otsimas ühte järve, mida ma olen teiskord käinud otsimas, aga pole, ma tean, kus ta on, aga ma pole jõunud sinna veel. Kuidas nii? No, lihtsalt liiga pikad maad on ja läksin ühed poolt ja teiselt poolt, aga küll ma üks päev lähen. Nii, aga toidu juurde tagasi. Meil on siis natukene selles suhtes hästi, et mul on siin vabajooksu kanamunad, munavõi, rohelise sibulaga, musta pipra ja soolaga. Vabajooksu kanamuna igameeski kätte ei saa. Ja igameesi ei saa, jah. Siis on mul üli head ise siis tehtud vürtsikilud, kus on ka natuke ingverit. Ja ta on nagu selles suhtes huvitav kombo, et ta, kui sa vürtsikilu paned nagu vedeliku, siis ta on seal nagu kalavees on ja. Aga kui sa paned ilma vedelikuta, paned kuiv soola nii-öelda, kus on su ingverit, kardemooni, natukene kaneeli, siis ta tõmbab selliseks nagu kiurt, nagu tõmbab nagu soolaks, soolakiluks, aga ta kuivatab seda ja see maitse on nagu hästi tugeva. Aga mille see eest on siis seal kodus? Ta ongi oma kuiv marinaadis ja trikk on selles, et kui sa selle paned... Ja anum, ma mõtlen. Anum, jah, tavaline ämber on. Ja trikk on selles, kui sa paned need kilud sinna anumasse, siis kõhud üles pooles, kui sa paned järgmise kihi, see maitse läheb, kõht on kõige õrnem koht, siis maitse läheb kõhus sisse ja kuivatab need kilud ära, see on nagu, see on awesome. Nii, ja meil on siis siin tegemist praegu väikse pidupäeva kilu võileevaga, mida siis võib kas järgmine aastavahetus võib kindlasti, kas järgmine vabariigi aastapäev süüa või siis miks mitte ka naistepäev, sest restoranid on niiku nii kinni, et andke mehed nüüd kuuma. Nii, muna võileb alla, siis mul on siin marineeritud apteegi till. Noh, lihtsalt mõnus. Ja siia peale paneme nüüd selle vinnutatud kilu aine. Niimoodi panemegi kõik siia peale. Ja et oleks siis asjal ikkagi asjal värvi ka, paneme siia omakorda veel tomatid, mis on siis ahjust läbi käinud ja need tomatid on saanud siis kuuma 150 graadi ja... Oota, kas see oli see suitsutomat jälle? Ei, see ei ole suitsutomat, see on nüüd üks teine tomat. Üks teine tomat. See on 150 graadi ja on saanud siis natuke küüslauku, natukene õli, natukene siis soola ja suhkrut. Ja miks mitte ka mõni peab panna natuke rosmariini. Ja nüüd paneme siia peale küüslaukidusid, et siin oleks ikka sellist kõrgust, natuke sellist elegantset lohakust, nagu köögis võiks olla. Ja siis on meil see tohimise valmis. Selle võit peab pärast ise tegema. Seda ma sulle ei tee. Nii paneme selle siia peale ilusti. Kuule, munavõist ei rääkinudki, mis salaretsept seal on. Munavõiga on väga lihtne, keedata muna täpselt 5,5 minutit. 5,5? 5,5, jah. Vedel alles. Ise ei ole vedel. Muna läheb kõvaks. Jah. Läheb. Ma olen 9 või 10 vand. Siis on sinine juba, jah. Sinine on sinine, aga vähemalt päriselt ka 5,5 minutit. Jah, 5,5 kuni 6, no. Olem see, kui kõvasti, tähtsalt on see, et vesi keeb ja munad peaks olema toa temperatuuri, mitte külmkapist võetud. Kui sa võtad külmkapist, siis ta jahutab selle vee maha ja siis on soss. Siis ei toimu midagi, siis sul ongi vedel seal. Toa temperatuuril üldse munad ei pea. Ei, oot. Kõigepealt ju võtad sealt külmkapist, paad kohe külma vette ja siis hakkad paad vee sisse. Ega see keeva vee sisse ei pane mune. Muidugi keeva vee sisse. Aga kohe selle koos selle veega sinna seisma. Ei. Kus sa võtti elandale? Ei, nii, nüüd hakkame pihta. Teeme uue saate, mis need uudised võivad ära jätta. Mune ka keeta ei oska, on mees. Ei, kõigepealt on nii, et munad viskab külmkapist välja kohe, kui sa nüüd koju lähed. Munad ei pea üldse külmkapis olema. Miks? Ei pea olema. Nad seisavad täiesti tavalist toa temperatuuril. Siis sul kerkib rohkem, kui prõua kooki teeb või teed ise. Siis sul tulevad paremad omletid, tulevad paremad praemunad. Ei, no lähevad ju ükskord pahaks ju. Ei, lähened ükskord. Sa ei pea ostma maale aastavaru, ega see siber siel. No kaua siis, ütleme, tahad öelda, et vahet ei ole, kas see on külmkapis või ei ole külmkapis. Kas sa oled näinud poes, kus kohas munad on? Jaa, külmkapis ja ka keskel seal. No võt,
ja siis on need külmkapid on eest lahti ja kõik see õues on pluss 35 ja seal sees on ka pluss 30. No nädal, kaua siis võib nädal kestavad? No vaata kaua selle pärast esad munad seal väljas. Loe, tee üks päev lähed poodi, tee markeriga alumistele munadele triip peale, vaata nädal hakkas, kas nad on seal alles või? Vaata kui jutt jõudis, väga hea. Mune tehaks teist moodi hoopis. Esiteks ei ole vaja need külmkapi panna, need riiuleid saab siis mingi muu asja ajaks kasutada. No, mõned õllad sinna juurde panna. Nii, absoluutselt. Ja siis hoiad neid kuskil mujal, ma ei tea, pimedas ikka meelda, on ju kuskil mitte päikse käes. Jaa, võiks olla pimedas, jah, aga... Ja siis keeb muna kiiremini ja kook tuleb parem. Muidugi. Kerkib paremini. Loodan, et naine praegu ei kuulanud saa, et me saan targutada kodus lihtsalt. Ja nüüd on nüüd see asi, et jõudsime sinna, panen vee keema. Ja enne me ei panen muna sisse, kui vesi keeb. Vesi peab keema. Aga ma mõtlesin just, et ma panen ta sinna nagu nii-öelda harjuma. Muidu kui kohe paned kuuma vett, see läheb põrksub katki äkki. Ei lähe. Mis sa harjutad seal? Ega see mingi talisuplus pole, et pead algul ühe jalaga minema teise jalaga. Nii, okei. Okay, ja siis... Lähed, paned munad keevasse vette, hoiad 5-6 minutit, võtad välja, jahutad kohe külmaveega maha, saad kontrollida, mul siin ühtegi muna ei ole, saad kontrollida, kui muna veereb ühtlaselt, siis muna on valmis. Kui ta jääb nagu lankada, siis ta natuke peab liiga vedel, on ju. Ja siis koorite kohe ära ja koorid niimoodi, et jääb ilusti, mitte nagu nii, et oleks nokitud. Et see koor peab ilusti maha tulema. Kas sa oskad nüüd öelda selle legendaarse asja ka siis ära, kuidas koor tuleb maha ja kuidas koor ei tule maha? Millest see sõltub? No see sõltub sellest, kui on kanamuna õieti keedetud, õige temperatuuriga, ehk siis õige aeg ja kohe maha jaotud külma veega. Siis tuleb maha. Ehk siis 5,5 kuni 6 minutit sooja muna paned keevasse vette. Ja. Siis 6 minutit ja siis võtad kohe jahutad ära ja siis on okei. Okay. Ja. Ja see vesi peab olema nii, et see vesi on ikka muna on seal sees, ujub. Ehk ei ole nii, et vaevalt see on kaetud enne, siis ta ei keera. Mm-hmm. Ja kohe koorid ära, külmas vees koorid ära ja siis ta on veel sees soe või mõnus. Sa saad koore, selle muna jahutamise mõte ei ole see, et sa tahad külma muna süüa, vaid see jahutamise mõte on see, et sa tegelikult sul on vaja see koor lahti saada ja siis sa tahad, et see muna oleks veel soe, kus sa selle võileva peale paned. Ants on rääkinud. No, Ants on rääkinud. Okei, me ei tohi, nüüd on mingi teine mees rääkima. No, natuke ei neil. Kuuleme need rindeuudised jälle, palju kuskil keegi pihta saime. Hei, mina olen Ants Uustalu ja kokka koos minuga igal teisipäeval kell 12.15 Tre Raadios ning kuule kordust pühapäeval kell 13.00.